hudul marwa sendurian. Dihamu amanami dohoti nanami nama dohoti perminggota diganuk bagas sabi melalui live streaming suang songoni mang nang dihamu amanami nanami rodi na pasubulung naro tu bagas joron itu hatta mingguta sadarion selamat hari minggu ma dihita saluhutna atong tapuk kama perminggota tapuji matu hatta meriti bukwede nomor 257 ayat sada dohota ayat 2. Sai badua maau sion bawa si ulaon si paoto lohot haje kelon ai hodo de bata harroan di habubuku tongos mahati oronmu lohot hati gorammu akkana manubuau patarwau tuduluk ni habadiaumu dohot tu inganammu haleluya asi maroham dihami halak nagaleon di dahona gudung tsunami saitan guhami di bahin alani hagaleon nami di bahini hubangi duhami tuho sai pergugui jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaonon ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus amin. Dias Kurion
patik ni dibata di mingguta sadarion imana tersurat di buku konfesi ni HKBP bidu sadabe ayat 2 dibata anak ima Yesus Kristus hapataran ni dibata ama na mangarumari diri na gabi jolma na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya tur di Purbadia at dorang suharubuhan ibana do Tuhan na humokop do paluahun jolma manusia diato ibana do parsureo ni hajol mau dohok nasa bangso di sudidiki jala haposang situtu do ibana sahat rudi saliling na di palua do jolma manusia siang gunggo manisi bulis sian perhatobanu ni dosa sian uhum ala dosa dohok sian hamakuan nang hamatean natu mau na bernit pola mate di hau tas inor silang ibana do hagogok ni pelian pertinggan tu dibata siala dosa ni hajol mau na tuat do ibana tu banotur dung nitan na mulak menguru di hari paturuhon na manaik tu surgo lahu tu sia muni dibata Jehovah amanai marhite hido di batipo dibata ibana jara di basah-basahon luar na sukurung asa nasa kuat asa soba tu luar ni Yesus nasa udunitot na dibenua gijangi dohok na ditangongon nang na dituruni tanong sianido ibana mengudion nasa na persea uhut manggunggomi saruhut pay mangulak sugut tutanon manghumi na mangulu dohot na mate asa nasa suara maratopoton Yesus Kristus do Tuhan bain sangapon ni dibata ama marhite ko daw taudol hodo nasiatahi ni dibata hitu lusara do harona gabi jolma kot do ibana dibata di bagasan hatol mauna jala dipatipo dibata dirina dinamulak ibana to dibata amanai dung sikop ulaun haduoni dipatupa ibana naung sian mula ni mula na do tahi ni nasun badiai akut ni taudol hodo nahuhut Yesus manghumi nasa hajahaton pay maro ujung ni portibion taudol hodo horan sahali Yesus tersilang humokok jolmai alani tatulak do koda na madok adong haluaw na asing siyan naung pinatupan ni Yesus na adong daran na asing madapot to debata asing si Yesus na madok holak panurirang sabing ni Yesus na mangordolhon holang hadibataon manang holan hajol mau ni Yesus na adong haluaw na asing siya naong pinatupan ni Yesus na adong dalan na asing madapot at debata asing siya Jesus na madok holak panurirang sabing do Jesus na mangodolhon holan hadibataon manang holan hajol mau ni Jesus songoni nang poda na madok boy ulaw na dinggan pinatupan ni Jolma manupahi tuhaluaw na laos tatulak do pangajarion na madok na pinarsilak ko do mangulahi Jesus Kristusi di ulaw perbadanan na badia ido yang usahakna at tongrak mangidugugo mahita tu adupan ni dibata laho mangulahon na hombar tu patik nai ali Tuhan dibata saya pagbubuy mahana mangulahon na hombar tu patik ni amin. Oh
dosat tua dopan ni dibata martangi yang mahita. Ali Tuhan dibata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolong. Marhiti anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan namang rasaku dosa nami. Saya sahabi ma tu bagasan rohanami hasesaan di dosa nami. Lehon matuhami tu dim na badiai. Asau nang ganggu rohanami di asini roham. Alaya sahot rohanami marhapot siaon raho manggotakun nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat kami diri nami tuho. Gabe pelean na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga ni debata tareng tu hasesaan ni dosata. Songo sitong ni na mangulu au ni na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku midaha matean ni parjahat. Na lomodo rohaku midaha memulak ni parjahat itu madikko dalanna. Asa mangulu ibana. Hasa ngapo ma di debata na dibinjang. Amin. Imana tak surat di buku ni panurirang Jeremia bidu 30 ayat 30 sahat rodi ayat 34 tajahama masika sori pada neighbor idama narodo aka arisubut ninna Jehovah pukau kuma pada neighbor tupinok parnisi Israel doho tupinok parnisi Juda. Ayod do padan si bahenok putu pinok parnisi Israel dung sapu akka arion ninna Jehovah lehonok kuma patikku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonok kudoi tu bagasan rohana sida
asa au gabe debata nasida, jalan nasida gabe bangsoku. Ido yang gosahatna martua dona tumangihon hatan di bata jala naupe opsa. Amin. Songon nahina tidak punidungan ta sa porseau disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama parguguna suhat urusan na tumo palangit dotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai iman naki umuhon ni si Maria nagabi-gabian siya di perbadia adorang suhabuhan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus na matetarpajal do ibana di hau bin sila na tuat tu benunutur tung di tanah na mulak manguru di hari patulun na manaik tu subuh lau hukul tu siamu ni debata jahuba amanai pargugunan suhatu busani bisima ibana pai mamulak suku tu tanah manguhumi halak na manguru dohot na au porsea ditok di perbadia jala adong sarah huria na badia huria hatopan ni anak Kristen akan na badia dohot dihasesaan di dosa dohot dihatai na mato mulak mangun dosugut daging ni halak na mate dohot dihanguruan na surasura. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Songon napata katso titing di parminggota di pukul 11 di Bagasan Sadarion tanggal 20 sada Maret 2020 sada tabukama di halaman tolu poin parjolo papungu pelean tujolo obar tu haputusan rapo huria Sadarion minggu tanggal 20 sada Maret 2020 sada menang minggu ketiga patu paud do papungu pelean tujolo laho tu diakoni sosial huria dung sipul papungu pelean na paduahon lasma rohata pasahaton peleani poin paduahon pasahaton ulos 70 tahun sian huria Sadarion minggu tanggal 21 Maret
2020 sada di permingguan pukul 10 sada wib dung sipul majaha sipatakason titing di patu pani huriata acara pasahaton ulos 70 tahun sian huriata tu akar ruas nang bohomar umur 70 tahun jalan nasida nanaing majalo ulos 70 tahun ni ima na parjolo inata dameria boru hutagaol sian wekwalu na paduahon amata esi matupang sian wek tolu. Poin patuluhon pasaton ulos 70 tahun sian huria di hari Minggu tanggal 20 Maret 2020 sada di parmingguan pukul 10 sada wib dung sipul majaha sipatakason titing patupaon ni huriata acara pasaton ulos 70 tahun sian huriata tu akar ruas nang bohomar umur 70 tahun jalan asida naneng majalo ulos 70 tahun ni ima na parjolo amata Idris Simangusong sian wek 10 sada na paduahon inata Romasi boru papahan sian wek pitu di halaman 4 poin paupaton punguan lansia mulai hari Selasa tanggal 23 Maret 2020 sada masuk pukul 10 wib patupaon ni huriata do perpunguan ni lansia di tongan ni huriaon sahali sabulan na maringanan di gereja. Poin palimahon punguan PHD remaja dohot naposo. Mulai hari Sabtu tanggal 27 Maret 2020 sada patupaon ni huriata do perpunguan ni na remaja dohot naposo huria ma sahali saminggu na maringanan di gesada masuk pukul 10 wib untuk remaja dan pukul 17 wib untuk naposo. Poin paonopon pertanyaan wib menang pason live streaming. Di hari Kamis tanggal 25 Maret 2020 sada patupaon ni huriata do pertanyaan wib menang pason live streaming dan hiobasan ni wek walu na maringanan di gereja Hagawe Bandung Barat masuk pukul 10 wib retama hita saluhut ruas ni huria nasian wek walu madohoti pertanyangani jalatu akana boy tikina boy do parsidohot rotu pertanyangani laos pinangidohon ma tuhita saluhutna ruas ni huriata asatong ma taihuton pertanyangani di bagasta jalan nama jawui pertanyaan unang pola di patupa marsi panganon. Poin pasapuluh duahon rapot dewan dohot seksi mamilit pengurus tabe. Domu tu kegiatan pabakiton pengurus tabe sian huriatan siap huriataon pinangido ma haradeon ni ketua dewan kainonia marturia diakonia rapdoho pengurus seksi patupahon rapot di hari Selasa tanggal 23 Maret 2020 sada pukul 12 maringanan di ruang perpustakaan di halaman onom poin pasapuluh aluhon perningotan ari hamaten Tuhan Yesus doho ulaon nahohom Jumat Agung di hari Jumat tanggal 2 April 2020 sada ima pesta perningotan ari hamaten Tuhan Yesus manang Jumat Agung patupaut tado permingguan di huriata masuk holan tulu hali kebaktian ima perjolo pukul 6 bahasa Batak sidung kebaktian laos duiduti acara marulaon nabadia paduahon pukul 8:30 bahasa Indonesia selesai ibadah dilanjutkan acara perjamuan kudus patuluhon pukul 10:30 bahasa Batak sidung kebaktian laos duduti acara marulaun nabadia. B. Ulaun nahohom. Dung sidung acara ulaun nabadia di permingguan pukul 10:30 wib tanggal 2 April 2020 sada laos duduti mamar musaitu acara ulaun nahohom masuk pukul 14 wib riyama hita laho madohoti ulaun nahohomi. Poin pasapuluh siahon. Di hari Minggu tanggal 4 April 2021 pukul 4:30 subuh
marpungu do hita di gerejaon ima patupa pertanyaan buha-buha ijuk ria mahita laho madohoti pertanyaan buha-buha ijuki. Poin pa-20 pesta Paskah manang ari haheheon ni Tuhan Yesus. Poin A, pesta Paskah ari parjolo. Di hari Minggu tanggal 4 April 2021 ima pesta Paskah ari parjolo perningotan haheheon ni Tuhan Yesus. Perminggu di Huriata masuk songon nasomal 5 hali kebaktian ima pukul 6, pukul 8:30, pukul 11, pukul 10:15 dohot pukul 10:07